Зегь раасҭа иџьашьахәу, хәыҷи-дуи бзиа еицырбо ашықәс ҿыц аныҳәа ааигәахоит. Асы ҳзамуӡацт, аха ус шакәугьы, илашо аныҳәа шааигәахаз уныруеит. Ауааԥсыра ццакы-ццакуа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Ҳазҭало 2025-тәи ашықәс досу игәазыҳәара лашақәа адиҳәалоит. Аҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭаҿы иԥшӡаӡа ԥсшәы рацәала иҩычоу ашықәс ҿыц асимвол хада аԥсра ҵла иунаҭоит аныҳәатә гәалаҟазаара. Иҳәатәуп ахақәиҭра ашҭа еиҳаракгьы уахынла ишыԥшӡо. Еилаарцыруа ашықәс ҿыцтәи арҩычага убла хыркуеит. Ана-ара иуԥылоит алакәқәа рфырхацәа, ауааԥсыра мыццакӡакәа инеиааиуеит, аԥсаӡ хада иадгыланы рфотоқәа ҭырхуеит, рыԥсы ршьоит. Ахақәиҭра ашҭа иқәыҩуеит угәалаҟазаара шьҭызхуа, аныҳәа иазку ашәақәа. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп, адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц, ииасыз ашықәс абзиара заҳәарц, еицаҳәап зегьы ари ашәа. Иҳәатәуп аԥсаӡ хада акәша-мыкәша ишеиҿкаау ахәаахәҭра маҷқәа. Уаҟа ауааԥсыра ирымоуп алшара афатә-ажәтә аахәара. Урҭ аҭирҭақәа уахгьы-ҽынгьы аус руеит ашықәс ҿыцызтәи аԥсшьара мшқәа рзы. Аныҳәа аламҭалазы есышықәса еиԥш сынтәагьы Аҟәатәи аџьармыкьа аусура еилашуеит. Арахь иаауа ауаа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп. Зегьы ццакы-ццакуа раахәатәқәа ирышьҭоуп. Аԥсаӡ алхра, уи зларҩычоу арԥшӡагақәа уҳәа имаҷым ауаа аџьармыкьахь иаазго. Аӡӷаб сымоуп, амоҭацәа хҩык сымоуп. Аҳамҭагьы рзаахәоит, зегьы рзаахәоит. Моҭацәа хҩык сымоуп, рыԥхьаӡа акака рымоуп, ԥсак-ԥсак. Сара сгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, избанзар уажәы ашықәс ҿыц ааигәахеит. Ишәыдысныҳәалар сҭахуп, зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит, агәабзиара, агәамч, иара убасгьы аҭынч ԥсҭазаара. Иахьа сааит афатә аахәара, аҳамҭақәа аахәаны ишьҭасҵахьеит. Аџьармыкьаҿы ауаа рацәоуп, аха сара зегьы срыхьӡеит. Готовиться к Новому году, кстати, мы начали совсем недавно. Всё это время были заняты. И вот сегодня решили, что нужно уже всё подготовить. Ну, в основном подарки покупаем и продукты. Подготовка идёт полным ходом, нужно всё успеть. Настроение новогоднее вообще хорошее, да. Ну, 24-й год, конечно, был такой тяжёлый, но вот я думаю, 25-й будет совсем всё хорошо будет. Ашықәс ҿыц зегь реиҳа инашанатәу, агәалаҟазаара зцу ныҳәаны иԥхьаӡоуп. Еиҳаракгьы уи зыбзоуроу аныҳәа асимвол хада аԥсаӡ ауп. Аџьармыкьа хадаҿы иуԥылоит еиуеиԥшым аԥсабараҿы изызҳаз аԥсаӡқәа, иара убас зыԥсы ҭам, иаазхәо рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Аԥсаӡ зладырԥшӡо арҩычагақәагьы даара ирацәоуп. Аҭыҩцәа излазгәарҭо ала, еиҳаракгьы аҟаԥшьи аҩеиџь ԥшшәыла иҟоу ахәмаргақәа роуп иаархәо. Мрагыларатәи амзар инақәыршәаны иааиуа 2025-тәи ашықәс амаҭ иаҵәа иашықәсуп. Уи асимволгьы аахәаҩцәа аднаԥхьалоит. Особенно последние вот 3-4 дня покупателей очень много. У нас в этом году в основном берут золотые шары, красные, потому что в этом году эти цвета самые такие популярные, они идут хорошо. Фарфоровые у нас ещё вот здесь стоят, тоже идут хорошо. Вообще ищут многие деревянных змей, но деревянных змей мы не достали в этом году, к сожалению, а все ищут только их. Иара убас аныҳәақәа раан ауааԥсыра азҿлымҳара рырҭоит, ирацәангьы иаархәоит еиуеиԥшым арҭҟәацгақәа. Урҭ хкыла еиуеиԥшым, аха раахәареи рхархәареи раан ашәарҭадара ацклаԥшра аҭахуп. Чамзиала! Ақалақь аҿы акәзар, аныҳәатә гәалаҟазаара аԥуп, адәқьанқәа, аҽырԥшӡарҭақәа еиуеиԥшым арԥшӡагақәа рыла иҩычоуп, џьоукы рмашьынақәагьы аныҳәа инақәыршәаны ирҩычеит. Ҳазыҿцәажәоз ауааԥсыра ирҳәон ҳазҭало ашықәс ҿыц ргәыӷрақәа шадырҳәало. Иааиуа ашықәс ҿыц абзиара ҳзаанаго, аҭынчра ҳзаанаго, аманшәалара ҳзаанаго, зегьы алашара ҳаманы, аӡы ҳаманы, аҭынчра ҳаманы, аилибакаара ҳаманы Анцәа ҳҟаиҵаат, зегьы убыс ҳаԥылаат, ҳажәлар рзы агәалаҟара Анцәа иҟаиҵаат, ҳАԥсны жәлар иқәынхо зегьы рзы ҳәа. Как ветеран Отечественной войны пожелаю всем мира, счастья, радости, чтобы больше было улыбок, чтобы люди были милосердные, чтобы всё было хорошо, чтобы свет был, страна в достатке, чтобы была теплота в душе и в сердце. Аԥсны жәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, шәгәы бзиа, шәхы бзиа, ҭаацәала, хәыҷла, дула, Аԥсны ду шәагымкәан Анцәа сыҳәоит, Аԥсни аԥсуареи еигымкәан Анцәа иҟаиҵаат зегьы. Аԥсҭазаара бзиа Анцәа ишәаҭәеишьаат. Чтобы этот год принёс мир всем, всем здоровье, счастье, благополучие, чтобы все проблемы, мы перебороли, и жизнь настала мирная, как мы и мечтали все. чтобы дети наши были здоровы, чтобы народ нас всё осознал и к миру совместно все строили и шли все вместе дружно. Иҳәатәуп, раԥхьаӡа акәны амандаринла иҩышьоу 5 метрак иҟоу аԥсыӡ шдыргылаз аԥшаҳәаҿы аҳәынҭқарратә драмтеатр аҿаԥхьа. Уи ашықәс ҿыц азы имҩаԥысран иҟоу амандарин афестиваль иахәҭакуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыреи асасцәеи даара гәахәарыла ирыдыркылеит ас еиԥш иҟоу аԥсыӡ. То, что сделали у вас, это просто шедевр. Это такая красота. Вы молодцы. Я её издалека увидела, я подумала сначала, что это ёлочные игрушки, но мандарины. Ну, вы очень щедрый народ. Сааҭқәак рыла ҳҭалоит 2025-тәи ашықәс. Иманшәалахааит ҳажәлар рзы ашықәс ҿыц. Иаҳзаанагааит аҭынчреи аҳәоуеиқәшәареи. Анашанеи ассири раамҭазы досу рыгәҭак бзиақәа наӡааит. Ҽаанбзиала. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.